I ni'n mynd i roi sylw nawr i un o garolau mwyaf sionc a bywiog y Gymraeg, Wele'n gwawrio ddydd i'n gofio, geni'r Seilo, gore swydd. Wele'n gwawrio ddydd i'n gofio, geni'r Seilo, gore swydd. Wele ddynion mwy na moddion, Ddod a rhoddion iddo'n rhwydd, Un addewid y dynodiaeth, Heddiw berffaith ddaeth i ben. Wele drefniad dwyfol gariad, Blaen ei llygaid heb un llen. Wele'r Duwdod yn y dyndod, wele'r Geidwad, wele'r Gair, wele'r Brenin mawr yn blentyn, meddyg mwy na luniau Mair. Caed y Methlem, dref Iseldram, a'i Caersalem, ci mewn cnawd. Wel er mwyn o Duw tragwyddol, Ioran feidrol i ni'n frawd. Duw a'n cofio, Duw a'n carodd, Duw osododd Iesu'n iawn. Duw er syndod, bardd i ganfod, trefn gollyngdod i ni'n llawn. Duw ryfeddir iddo cenir, gan drigolion nef a llawr. Tra bydd Iesu fi mewn gwaeledd, neistedd ar yr orsedd fawr. Haleluia, haleluia, aeth i'r lladdfa yn ei lle. Haleluia, haleluia, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Sain Hosanna i fab Dafydd, Iesu beunydd fydd am ben. Am ei haeddiant sy'n ogoniant, Yfed moliant mwy. Amen. Awdur y garol blyged sionc yma yw dyn o'r enw John Edwards, ac roedd e'n dod o ardal Llanarmon yn Iâl, sef yn fras iawn yr ardal rhwng Rhuthun a Wrecsam. A fe gyhoeddwyd y garol 'ma am y tro cynta ym 1852 mewn cylchgrawn. Yym ac yn wyth o benillion i gyd. Hynny yw, ni'n sôn nawr am nodwedd gyffredin i'r carolau plygen, yym hynny yw cerddi hir, yym ac wedyn ma'r ma'r garol 'i hunan yn datblygu fel fyddwn ni'n disgwyl mewn carol plygen mewn ffordd, sôn am Grist yn dod yy i i i achub ni, i ddarparu iachawdwriaeth ar ein cyfer ni, i foli fe, rhyfeddu at yr at yr ymgnawdoliad, a a ac wedyn anogeth wedyn i ddod ato fe mewn ffydd ac edifeirwch. Yym a wedyn o ran yr arddull hefyd, yy 'ych chi'n ca'l yr yr odli a'r yy yr cyflythrennu 'ma 'ych chi'n 'ych chi'n disgwyl mewn mewn carole plygen, wele'n gwawrio ddydd i'n gofio geni'r Seilo gore swydd. 'Yn ni wedi rhoi sylw i bedwar allan o'r wyth pennill, sef y pennill cynta a'r pennill ola ac yna dau o'r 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 canol fel petai. A gyda'r ddau bennill cynta sy gyda ni dan sylw nawr, y ga- ma' 'na ddau air pwysig iawn i i gadw llyged amdanyn nhw fel petai. Wele yw'r gair cynta. Yy y y wele 'na yn yn annog ni wrth gwrs i edrych ac i edrych mewn rhyfeddod. Wele yr hyn sy wedi digwydd. A ma- wrth gwrs ma'r ma'r garol yn dechre gyda'r gair yna, wele yn gwawrio ddydd i'n gofio. Y gair arall yw y gair mwyn. Yym ma'r gair yna'n digwydd sawl gwaith yn y yn y penillion cynta yna ac mae'n cael 'yn ni'n cael 'yn atgoffa o eirie Crist 'i hunan, y y disgrifiad ohono fe fel yr un addfwyn. Yym. A chi'n cofio yn, yn Matthew 11, mae'n sôn amdano hun a mae'n annog bobl i ddod ato fe, deuwch ato fi, bawb sy'n flinderog ac yn llwythog, a bod e'n addo roi esmwythâd, roi, roi gorffwysfa iddyn nhw. Ac mae'n dweud, wel, dewch ato fi achos i'n addfwyn ydwyf a gostyngedig. A, a mae'r ddau air yna yn, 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 yn bwysig felly yn y penillion cyntaf i ni'n mynd i edrych arnyn nhw. Welen Gwawrio ddydd i'n gofio, ni'n i ni'n gweld y cyflythrennu 'ma, yr odli 'ma eto fel sy mor nodweddiadol o'r yy y carolau plygen. Yy we- wele'n gwawrio ddydd i'n gofio, geni'r Seilo gore swydd. Seilo fan'na yn cyfeirio at at addewid yn yr Hen Destament y bydd 'na rywun yn dod, y Seilo yn dod. Yym a a'r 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 yy addewid 'ma am rywun fydde'n dod â heddwch, rhyw fath o dywysog tangnefedd, a ac yn un hefyd yym a yy y fydde'n yy y waredwr mawr. Dyna'r Seilo, a nawr, wrth gwrs, yy ma'r Seilo wedi dod, wele gwawrio ddydd i'n gofio, eto mor gyffredin yn y carole y plygen, y sôn am fore Nadolig nawr, y dydd 'ma wedi cofio, yy we- wedi we- yy y dydd 'ma wedi gwawrio, yym a a be' sydd yn wir am y am y dwyrnod yna wedyn, mae hen addewid Eden odiaeth heddiw'n berffaith wedi dod i ben, heddiw'n berffaith aeth i ben. Hynny yw'r addewid 'ma roddwyd i Adda ac Efa yng Ngardd Eden adeg y cwymp, pan mae pechod yn dod mewn i'r byd, fod Duw yn mynd i anfon gwaredwr, a nawr mae wedi dod, mae'r addewid wedi cael ei chyflawni yn llawn. Wele drefniad dwyfol gariad, y pwyslais 'ma ar, ar pam nath Duw drefnu hyn i gyd, oherwydd ei gariad. A, a hynny nawr o flaen yn llyged ar dydd Nadolig, heb un llen, mae'r mae, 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 um, mae'r un oedd wedi addo wedi dod, i ni'n gallu weld e'n glir nawr, nid rhyw gysgodion o addewidion o'r Hen Destament, ond mae, mae y Duw mawr wedi dod yn faban nawr, ac ni'n gallu gweld yr, yr iachawdwriaeth yn glir yn y person yna. A mae hynna'n mynd mlaen wedyn yn yr ail bennill i sôn am yr un sydd wedi dod, wele'r duwdod yn y dyndod, wele geidwad, wele'r gair. Wele'n brenin mawr yn blentyn, meddyg mwyn ar lunie Mair. Yym, y rhyfeddod yna fod yr un mawr, y meddyg mawr, y meddyg mwyn 'ma ar lun Mair yn blentyn bach. Caed ym Methlem, dref iseldrem, hynny yw dre oedd ddim yn bwysig iawn o gwbl yng ngolwg y, y, y byd fel petai. Yn, yn fyna ym Methlem, cafwyd air Caersalem, Caersalem, Jerusalem, ond yn cyfeirio fyna wrth gwrs at yr un sydd yn etifedd um, etifedd Jerusalem, y, y Jerusalem yna'n sefyll dros bobl Dduw. Air Caersalem, ci mewn cnawd. Weler mwynol Dduw tragwyddol, Iôr anfeidrol i ni'n frawd, a rhyfeddod y peth fod y, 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 y Duw tragwyddol, Iôr anfeidrol, yn awr wedi dod i berthynas â ni. Mae'n frawd i ni. Wel, mae'r ddau bennill gynta yn gosod yr olygfa fel petai, wele. Yn nawr, yn y ddau bennill ola, i ni'n uh, sôn yn fwy am y rhyfeddod a'r moliant, yr ymateb ddyle fod, hynny yw, Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd, Duw osododd Iesu'n iawn, Duw er syndod ddaru ganfod trefn gollyngdod i ni'n llawn. Hynny yw, mae Duw wedi trefnu y, y ffordd 'ma i'n, i'n gwared ni, y ffordd rhyfeddol 'ma, bod uh, Crist Y Duw mawr ei hunan wedi dod yn ddyn, Duw ryfeddir, iddo cenir gan drigolion nef a llawr, tra fydd Iesu fu mewn gwaeledd, hynny yw, yn y preseb, fel petai, yn awr yn eistedd ar yr orsedd fawr. A mae'r mae holl olygfa yna, Duw yn dod yn ddyn, yn darostwng ei hunan yn y preseb, ac yn awr wedyn yn, yn mynd yn ôl i'r nefoedd ac yn eistedd ar yr orsedd fawr. Mae hynny i gyd yn creu rhyfeddod ac yn peri fod bobl yn torri allan nawr i ganu mawl. A dyna sydd gyda ni yn y pennill ola. Canlyniad y cyfan sydd yn y garol yma yw peri bod ni yn torri allan i foli Duw. Haleliwia, haleliwia. Aeth i'r lladdfa yn ein lle. Hynny yw wedi mynd i farw, i farw ar y groes yn yn lle. Haleliwia, haleliwia, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Chi'n cofio geiriau Duw yn cael ei glywed o'r nef yn dweud hwn yw fy mab a, a, a wy'n fodlon ynddo fe. Um, ac yna, mae gyda ni gyfeiriad arall o'r efengylau, um, Sain Hosanna i fab Dafydd. Mab Dafydd, wrth gwrs, yw Crist, yr un a ddiwed, a, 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 oedd wedi addo uh, yn, yn dod ato ni yn llinach y brenin Dafydd. Um, sain Hosanna i fab Dafydd, a fel ych chi'n cofio, wrth i Grist wynebu ar y groes ac yn mynd i mewn i Jerusalem ar Sul y Blode, uh, mae'r dorf yn canu uh, Hosanna i fab Dafydd. Um, ac uh, Hosanna fyna, mae'r mae gair yn, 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 yn weddi ddechrau achub arglwydd, ond roedd y gair Hosanna wedyn wedi mynd yn air o fawl i Dduw am ei waredigaeth. Felly sain Hosanna, can allan Hosanna nawr i fab Dafydd, Iesu beunydd fyddo'n ben. Am ei haeddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy amen. A chi'n clywed yr, yr, yr odli yna'n gyrru'r neges adre, yndych chi? Am ei haeddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy amen. Wel, dyna'n dyna lle ni fel Cristnogion, wrth gwrs, yw torri allan i foli, i, i, i weiddi haleliwia i'r un sy'n haeddu yn moliant ni.